Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ketemu lagi bersama saya Sel CDS Selamat malam dan selamat beristirahat Ini saya mau Berangkat lagi ke Malaysia ya, Mau jalan-jalan Kondisi Batam Center selapas lebaran Kereta ramai Tapi Yang berpergian agak sedih Jadi kali ini saya mau memberikan informasi apa syarat masuk ke Malaysia untuk pelancong ya selepas lebaran ini Yang aku alami Jadi sebelum itu tolong bantu subscribe dan aktifkan tombol loncengnya Supaya kawan-kawan gak ketinggalan info-info info yang terbaru dari saya Biar enggak nonton video yang lama-lama kan Karena banyak sekali komen-komen yang di video lama-lamanya jadi, sebelum aku kasih tahu apa syarat masuk ke Malaysia buat melancong, ya, atau warga Indonesia yang pengen jalan-jalan ke Malaysia, tip-tipnya kayak mana biar lolos di imigrasi. Sebelum itu, aku mau menjawab pertanyaan di kelompok komentar dulu, ya biar pada paham gitu ini ada yang kok chat aku di IG aku ya mau tanya mau tanya tentang pembuatan paspor dan visa kerja di Malaysia jadi kalau pertanyaan kayak gini ya silahkan aja cek di Google aja kalau untuk pembuatan paspor itu kan syaratnya mudah aja gitu. kalau untuk visa kerja di Malaysia itu enggak ada visa cuma kalau kita kerja di Malaysia kita harus menggunakan permit ya kita harus menggunakan permit jadi kalau visa untuk melancong satu bulan itu enggak boleh untuk bekerja kita melanggar peraturan yang ada di Malaysia nanti kita kena saman susah sendiri ya pertanyaan yang kedua ini kalau beli tiket PP ke Malaysia apakah di Tulang laut nanti mau balik ke Batam pakai boarding pass lagi bang ya buat kawan-kawan ya kalau yang beli tiket PP lewat jalur bawah mau lew maupun lewat atas ya kita harus membeli boarding pass lagi itu kalau boarding pass kalau kita lewat jalur laut ya itu harga boarding pass itu cuma 21 ringgit aja untuk belinya boarding itu di itu ya di pelabuhan ya. Contoh kita lewat tulang laut ya kita belinya di tulang laut ketika kita mau balik lewat pas ya pas sedang lewat negeri sembilan ya negeri sembilan lewat Malaka pun ya lewat Malaka kita belinya di situ uh, terus ya buat yang untuk beli tiket PP kita baliknya tanggalnya itu yang menentukan siapa gitu dari tiketnya apa gimana kalau untuk tiket PP ya yang menentukan kita sendiri ya yang menentukan kita sendiri kita mau balik dua minggu satu minggu apa kita hari ini masuk besok keluar kita sendiri yang menentukan ya jadi pertanyaannya jawabannya kayak gitu aja untuk dua pertanyaan ini oke aku akan mengasih tahu tip cara masuk ke Malaysia biar mudah melewati imigrasi Malaysia apa syaratnya ya syaratnya kita harus mempunyai paspor ya paspor minimal itu umurnya lebih dari 6 bulan kalau punya paspor umur dari 6 bulan, kurang dari 6 bulan itu nggak bisa masuk ya, kita harus memperpanjang. Yang kedua, kita harus beli tiket PP ya, kita wajib harus membeli tiket PP. Yang kedua, yang ketiga, kita tujuannya kemana, kita harus tahu contohnya kita mau nginep di hotel mana kita harus tahu misalkan kalau melancong itu booking tiket hotelnya sekali itu lebih mudah kita masuk Malaysia sangat mudah kita booking tiket di sana kira kan bisa booking tiket itu lewat Traveloka ya kita mau nginep di hotel sana kita kasih tunjuk ke imigrasi itu karena ketika kita masuk di imigrasi Malaysia kita pasti ditanya itu kita mau mau kemana jadi kalau kita sudah booking di uh, hotel gitu itu sangat mudah jadi langsung dilepas sama imigrasi gitu, tiket harus PP paspor lebih dari enam bulan tujuannya kita kemana kita harus tahu kita harus membawa uang ya bukan uang itu uang untuk pegangan kita untuk biaya hidup kita di negara Malaysia itu minimal seribu ringgit ya takutnya ditanya karena ini kemarin aku masuk di ada tepat kemarin bawa uang berapa aku kasih tunjuk 2000 tapi dia enggak enggak usah dimasukkan 2000 ringgit jadi tipnya masuk ke Malaysia kayak gitu ya buat kawan-kawan kita masuk Malaysia itu jangan lama-lama kalau masuk ke Malaysia itu minimal paling lama itu 15 hari jadi kita ketika kita mau masuk lagi ke Malaysia itu sangat mudah jadi nggak melebihi itu ya. jadi mau masuk lagi itu begitu mudah jadi nggak begitu banyak pertanyaan jadi pertanyaan di imigrasi kayak gitu aja ya mau kemana mau berapa hari di sini dulu. kalau dua minggu ngomong dua minggu 20 hari dua hari jadi tip-tipnya kayak gitu aja kita harus kalau emang mau ke tempat saudara saudaranya di mana kita tempat lokasi itu ya itu nanti pasti ditanya dari imigrasi Malaysia karena kadang-kadang itu -kadang agak diperketat juga pertanyaan di jadi informasi kayak gitu ya kawan-kawan ya kalau untuk harga tiket ya kalau kita buat harga tiket untuk naik ferry kalau dari Batam ke Sulawesi Selatan itu 350 kalau ke Pasir Gudang ya segitu juga lah nggak, begitu jauh harganya gitu, harga tiket segitu kalau kalau kita beli PP itu lebih murah kurang lagi kalau kita beli PP Jadi informasi kayak gitu aja ya untuk kurang lebihnya saya minta maaf kalau kurang jelas silahkan komen di kolom komentar ya. Jadi kalau yang bertanya masalah buat paspor ini itu saya tidak tahu ya karena saya bukan apa yang bantu bantu orang apa buatin paspor apa itu enggak ada. Silahkan datang di imigrasi tanya apa syarat buat paspor. Biaya cuma 350 ratus syaratnya mudah aja ini cuma KTP, KK, ijazah Jadi informasi kayak gitu aja ya buat kawan ya. Terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.